Good evening, viewers. I hope all are doing great. Apni khan bhal ase bola. Background noise tu olop thakibo, hoile bi apni khan morom para huni dibi. Aru first update apni khan ke moi janai dibo, hoile bi itu ongoing current viral thaka topic tu itu moi apni khan ke koi dibo. Viewers, update tu enika apni khan sabi, screen te bi sabo pari ase screenshot. To Therapist J para tai itu Instagram te na message kora tu hoile, "Check the 500 paying date, bro. Don't lie this much. You start to work with me from 26 Feb 2022. So check the date and show to public." To tai ena koa piche te Semi Blog tai para Instagram te reply dia tu hoile, "Enough, bro, you won." Apni hi jitise, enough, enough to enough, ena koa ase. Aro itu piche Therapist J para ki koise sabi, Sir Semi's Blog ke, "No, you have to tell the truth. We never had donation box. The money please give all was in your pocket. You count and give me in the evening. If I don't pay you 500 every day, from where you put petrol in your bike? Answer, you shouldn't be involved, brother. I always care for you. Now you destroy me. No problem, but tell the truth with public, or I bring all those people who was there when you're working with me, or you're using God's name everywhere, not lie. Happy with you, brother. Don't get me wrong, just need proof." Ena koa ase. To tahan la majote eneka kotha jai ase, aro public hi bishi confuse hua ase, public hi tu bishi confuse hua ase. Kile mane counter duita side bi video upload hua ase. To brother J para bi eneka upload kuri ase, aro Semi Blog bi. Moi dujon ke bi, tahan dujon bi misa ase eneka bi kobo napare. Kile eta bi conclusion tu najani na ase. Tahan bi 5000 eneka loi kena ase, every day 500 loi kena ase eneka koa ase, brother J para. Hoile bi Semi Blog la video bi saise, brother Semi Blog la. Tai para, to viewers, apni khan brother J la video bi saise na, counter video, aro Semi Blog la bi video saise. Ita apni khan bi bhabi sabi kun hosa ase, apni khan comment section te janai dibi koina. First update itu short para janai dibo pari ase. First, second update tu eneka ase, apni khan screen te sabo pari ase. NPCC khan, Nagaland Pradesh Congress Committee khan ekta call korise immediate and decisive action lobo karne. Itu kun la against te action lobo koile, itu illegal deduction from Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act scheme. Itu poisa la olop tate corruption problem ekta ase, MGNREGA itu la scheme te. Particularly itu village council ghor, Kacharigaon village council pura itu highlight kora la opor te NPCC khan bi itu immediate action lobi koina janai ase tahan bi. Aro itu bi bishi viral ja ase, itu karne moi apni khan ke itu short pura janai dibo pari ase.